Kekelengen Tuhan, siterusken ka pebagesi pengangkanta kerna bahan pekanta i bas wari si pelimaken. Kata Dibata ibuat i bas kitab Kejadin 45 ayat 1 seh ayat 8, katana bagenda. Ituriken Jusup man senina-seninana ise ia si tuhuna. Lanai tertahan Jusup ukurna i lebe-lebe suruh-suruhenna kerina. E maka isuruhna kalak nadingken ingan e. La lit ise pe si deban ras Jusup sanga iturikenna man senina-seninana ise kin ia si tuhuna. Perban gangna sorana tangis, kalak Mesir pe nterem megisa, janah berita e ipeseh ku istana raja. Nina Jusup kempak senina-seninana, "Aku kap si Jusup. Nggeluh denga nge bapangku?" Tapi perban biarna senina-seninana e megi si lanai ia ngasup njabapsa. E maka nina Jusup man kalak enda, "Mari terdeheren ku jenda." Ideheri kalak enda ia, e maka nina Jusup, "Aku kap seninandu, si Jusup si idayakenndu ku Mesir. Genduari ola aru atendu, ola isalahkenndu bandu erkiteken idayakenndu aku ku jenda. Situhuna Dibata nge si erbahan maka aku leben seh asang kam ku jenda, guna nelamatken kalak si nterem. Enda pedua tahunken denga kelihen i negeri enda. 5 tahun nari dekahna la lit kalak si nenggala ntah pe rani. Dibata si erbahanca maka aku leben asang kam guna nelamatken kam alu cara si luar biasa enda, gelah alu bage kam ras kesusurenndu selamat. Erkiteken si e situhuna, labo kam si erbahanca maka aku seh i jenda, tapi Dibata nge. Ibahanna aku jadi penungkunen raja, iberekenna man bangku kuasa nandangi kerina negeri enda. Aku me si merentah kerina negeri Mesir." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, tema si ibahan gerejanta e me kap, "Mari, aku kap seninandu." Nah, adi siperdiateken turi-turin perseninan ras perbahanen ersenina Jusup ras seninana, bagi sinetron. Melala kal ungkapen si banci sibuat, sipetik arah kai si jadi i bas turi-turin perseninan enda. Adi khusus bahanta enda, enda da kam enggo kapken enda ibenaken Jusup nurikenca, mpetandaken dirina man seninana. Jadi tema da kam, "Mari, aku kap seninandu." Enda ada, kai gelarna, lit makna si mbages ia. Mari nina enda da kam, suruhna reh. Berarti adi ia enggo nuruh reh, Jusup sudah membuka hati untuk saudaranya. "Mari, aku kap seninandu." Adi na bas teks, labo mari ngenca, mari terdeheren. Biasana adi senina rubat da kam labo ia nggit ndeher. Ndeher pe lo ia nggit, apalagi ncakapisa. Enda mari terdeheren, gitu loh. Dekatlah ke sini. Nah, ini kan ada sebenarnya tafsir atau teologia yang bisa kita pelajari. Memang adi nggeluh ersenina cocokna ndeher kin. Saudara itu dekat. Mari terdeheren. Itu kan? Makin lebih dekat, lebih dekat. Kenapa lebih dekat? Karena selama ini udah jauh. Udah jauh. Iya, kuakap normal secara manusia. Adi awal-awal lah Jusup melewati hari-harinya, enggo terbayangken kita apa yang dia rasakan. Mungkin pun karena Tuhan selalu bersama dia, proses 13 tahun dia retreat di kerajaan Mesir itu dengan segala pergumulan yang dia lewati. Tidak ada akar pahit dalam dirinya. Lang bicara kita enda adi enggo pernah iusahaken seninanta munuh kita, i aku lanai bo kueteh ngatakenca bagena. La kueteh nari ngatakenca. Erbida kam senina i bas Kristus. Enda enggo tuhu-tuhu kal perlakuan orang yang ersenina. Memang seninanta ka nge erbanca kita sakit hati. Sebab ia si ndeherna ras kita, kan? Banyak interaksi kita dengan dia. Banyak proses hidup yang kita jalani. Jadi banyak pengalaman, jenda kam rusur nge kita, ya ada sigel-sigel, ada, ya macam-macam lah, ya. Adi kita ersenina. Tapi, kai si iban Jusup enda, enda me jadi, kai gelarna, perayakenta. Ya, dia manusia. Manusia Jusup ini. Nah, kai nina, tang-tangna dekam lanai tertahansa. Berarti memang dari hatinya datangnya. Bage kin maka banci perseninan e berdamai? Jusup di dalam retreatnya mengubah paradigmanya tentang seninana. Aku cocok kang kuakap, ibahan, skenario, film lit, Jusup judulna. Adi tang-tangna ban skenario film ah ndai dekam. Ndermes nge iluh Jusup e, tang-tangna ia, erdahin bas ingan Firaun ah ndai. Ilapna bage lantai, rumah Firaun ah ndai, epelna salul, kain, idahna nge je gambar seninana tawa, nggeluh bas lantai e. Lapna dinding Firaun ah ndai, bas dinding e pe idahna tawa seninana ndai. Itu sudah ciri-ciri apa itu? Sakit itu, sakit hati. Ula kari siakap ia lali ukurna enda, lali pusuhna, lit. Dia sudah mengalami. Tapi sejalan pengalaman e kerina, dia mengubah paradigmana. Tuhan nampati. Memang kita kalau mau merubah diri, Tuhan mau mengubah kita, kan gitu. Apa perubahanna? Iubahna. Realita idayaken seninana ia. Itu realita. Realita kesakitan, rasa sakit, benih rasa sakit adalah dia dijual ke Mesir. Itu realita, nggak ada yang bisa mengubah. Cuman Jusup yang bisa mengubah di kepalanya. Katakenna, situhuna, landasenna, kenapa tema ini bisa keluar? Ah, nina, "Aku leben ku jenda ban Dibata." Waduh, ini dua kali disebutkan. "Aku leben ku jenda." Jadi si dayakenna ndai, si inomori gurungna bagi lembu ah ndai selaku budak, ise? Ise? Jusup. Itu teman-teman. Turang senina. Jusup. Tapi dia mengubah konsep itu, "Aku leben ban Dibata ku jenda." Satu. Yang kedua, "Labo kam erbahanca aku ku jenda." I. "Labo dayakenndu aku ku jenda." Siapa pula ini yang mengubah kalau bukan Jusup? "Aku ku jenda mpersiapken keselamatenndu ras keselamaten nterem jelma." 7 tahun masa kelaparan, selamat karena ada Jusup di Mesir pada saat itu. "Aku jadi penungkunen jenda," nina. "Ibereken kuasa man bangku i jenda." Si teruh ngasa pemerintahan. Kuasa pemerintahan, apapun tidak bisa dia lakukan kalau tidak seizin Jusup. Bayangkan kamu. Jadi dua hal e mengubah paradigma Jusup. Semua sampai hatinya yang dulu luka-luka itu diubahkan semuanya. Bage ate Jusup, kepeken. Dayaken seninangku e aku, cara Dibata kepeken, gelah selamat kerina bangsa ras khususna keluarga. Kita teh nuki maun la ka ku je arah otak tena. Nokoh lako rusur, enam ka si tokoh-tokoh i mbarenda, dako lo banci jelma nokohi jelma. Bage ka. Bage ka ninta. Enggo ka angkat Dibata kita, enggo ka lit dalanta. Ndehken kalak, oi balas dendam. Dah kam secara umum bage. La kin banci nokoh ningku, ninta bage. Dah kam. Lanai ku je iarah. Enggo ubahna paradigmana gitu ya. Bage kin maka banci ersenina enda. Uga pe perbahanen seninanta, enggo maksud kita ngalokenca. Maka nina, mari terdeheren. Seninana ndai dah kam, la kap lebe adi sinen pengkalimatenna dah kam nina Jusup kempak senina-seninana. Itu ya ayat 3. Lang tangtangna dah kam. Ayat 2, perban gangna sorana tangis, kalak si nterem pe megisa, janah berita e ipeseh ku istana. Nina Jusup kempak seninana, "Aku kap Jusup." Bage kap ngenca nina lebe. "Aku Jusup." Ha, takutlah orang ini kan. "Aku si Jusup." Tapi kenca nina, ayat 4, "Mari terdeheren ku jenda." E maka deheri kalak enda, nina Jusup, "Aku kap seninandu." Nah, itu dia, itu bedanya. Tadi kan, "Aku si Jusup." Enda, "Aku kap seninandu." Ini makna yang terkandung di tema kita ini. "Aku kap seninandu," itu berarti sudah memberi, membuka hati, membuka diri, bahwa saya tidak marah. Mari terdeheren. Karena dia tahu seninanya itu takut sama dia atas perbuatanna. Enda dua kali, "Mari terdeheren, aku kap seninandu, aku kap seninandu." Masih seninanya kita gitu loh. Bage maksudna kan? Senina denga nge kita. Gelah ola kam mbiar, nina, maka katakenna si ndai kerina, "Dibata nge si erbahanca aku ku jenda, labo ban dayakenndu mbarenda," nina bage. Hebat kal bage. Ia bicara nterem kal Jusup si bagenda, la rubat pengadilenna, la rubat bas pertanahna. Yo, enam morah-morah Tuhan banta sekalenda i bas kita erpekan enda. Adi bas diskusi nina, turiken pengangkan ras pengejapenta kerna si lakoken Jusup man seninana. Iya, luar biasa lah. Aku la ikut ngataken pengejapenku pe. Iya, morah ateku bagelah. Iya, kalau ada kita yang sedang berproses, nokoh siakap seninanta, ya, Dibata ras kita, ya, supaya ngasup kita mpepalem dirinta ras lukanta, nen si mehulina. Nen si mehulina, gitu ya. Pasti ada kiniulin di balik apa yang terjadi sama kita. Pernah nge lit pengalaman pribadinta isakiti? Seri ka pe enda. Ntah nakiti? Ya pernah. E maka reh nina temanta enda, pesan diskusinta enda, ya, erdamailah kita nina. Erdamailah kita, kekelengen Tuhan, si usih Jusup enda ndai. Em harapenna, em harapen pekanta i bas si pelimaken enda. Tuhan memberkati, semangat kita kerina.